Чиит чайаачы-дизайнер Марина Мамышеваның ады пӱӱнгі кӱнде чир-суғҷыларыбысха ла нимес, че ідӧк аймах-тіліг чонға чахсы таныс. Марина чоныбыстың стилизованнай кип-азаан чайап, ырахха сабланча. Чайаачы ус 2010 чылда Ағбанда «Алтыр» мода театрын тӧстеен. Ол тустаң сығара Марина ӧмезінең хада пасха чоннарға хакастарның культуразын кӧзітче. Чылдаң чылға чидіглері ӧзіп ле одырчатханы тың чӧпсіндірче. Пу наада «Алтыр» мода театры пастағызына пайрамни улуғ кӧзідіг тимнеп, кӧрігҷілер алнына сығарған. Ӱр пу кӧзідігі пастырғам. Хаҷан коллекция создавать полчазың, уғаа аар полча тоғыс. Ол пістің 5 чыл соонаң мындағ финальный, итоговый кӧзідіг пол парған. Иң пастағы коллекция минің полған, мин аны иткем, хаҷан ӱгренгем институтта. Ол орыс коллекция полған. Пу коллекцияны мин араласхам аймах пасха марығларда, Россия и пасха хан чирлерде. Марина хаҷан даа тілегде полча. Хайдағ даа тоғызын чайап чатса, ол прай саринаң тӧстіріп алча. Пілізін сыбыра алтчатхан кізі учёныйларзар, саблығ чайаачы чир-суғҷыларыбыссар удаа сурығларнаң, полызығнаң айланча. Ікінҷі коллекция минің адалча «Возрождение». Аны мин иткем, хаҷан пеер килгем тоғынарға. Ол пастағы минің тоғыс, хаҷан меге полысхан Котожеков Александр Иванович. Ол меге кӧп историяның саны чоохтаан, хайди пістің чон чуртаан, хайдағ кип-азах кискен ирткен тустарда. Кӧңнім толды, но чахсы сағынмалғаннар. Пу студент тузындағы тоғыстарының пасти прай иткен тоғыстарын кӧзідіп, пу тілі кӧрінче, хайда сығып алды. Но Маринаны мин махтирым, сағыс пар тіке, ол олаңай кізі сӧзін толдырбинча, а сизініп алза, ситкіп алза, анда ла ол нимені итче. Пу чексаларынаңар піс пастағох аның тоғыстарынаң чоохтасхабыс, че тузаланып пастады пу уже той, ол уже аның, ну, вечерний нарядтарының алнында полған, ол ағаа соонаң на, но ол позы сизінче. Пасха кізілернің сӧзінең нимес, позы сағынып, оңарып таап алған. Вот ол саринаң ол хайда, хайди тирге, пирік сағыстығ и пазымы хатығ, пик, и анзынаң вот алғыстапчам. Но ӧскені іле кӧрінче тіке, но мин Маринаны алғыстапчам пу пайрамынаң, чон алнында мындағ килкім кӧзідігінең пастағызын сыхты, и мин уғаа ӧрінчем аның ӱчӱн, и аны алғыстапчам мындағ улуғ тоғыс иткен ӱчӱн. Ӱзінҷі минің коллекция адалча «Радуга времени». Ол пістің современный полча. Мин аны сағынчам читіре идібізерге. Кип-азахтар кӧзіткенде саблығ артистерібіс хада араласханы пайрамны чазаан. Россия Федерациязының паза Хакас Республиканың саблығ артизі Евгений Улугбашев «Алтыр» мода театрынаң тӧремел палғалыс тутча. Ол даа пу ирткен пайрамда хайлап, кӧг тиріглерінең ойнап, оларға чахсы хабасхан. Чибер хуруғның тузы кӧстігде пӱӱнгі кӱнге килістіре тігілген кип-азах чон хайиина сығарылған. Хайдағ даа кӧстігні кӧрігҷілер хазыр аяс абыстарынаң удурлааннар. «Алтыр» мода театрының пайрамы чахсы тимнеліп, пӧзік синде ирткенін кӧрігҷілер дее таныхтааннар. Прай ниме хандыра ирткен. Театрзар ипчім мині чӧрче. Ол найлай сыйлығ. Хынчам ағаа, и мин килгем. Аны, хайди тирге, кӧрерге. Хакас кип-азах кирек, кӧмес ол ачытча, аны тилідерге кирек. Кічіг палаҷахтар ол хандыра тудырғаннар. Особенно ол хызыҷах, прям, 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 прям чарых ол полған. Ол кічігдерде кӧріп, прямо найлы ӱріндіп седірілсе, оның хынығ лапатулечкалар сынырда кӧрерге, най чахсы, індіг чиит, аңа хайда тудынчалар олар постарының ӱзі. Аңар пінің алы, тохтың кічігдің алып палаларды ӱс пудылар, тудынып одырзар, ӱгрет салдылар. Чахсы полар піске, чоныбысха дее парсын, ӱгрензіннер, чӧрзіннер. Аннаңар ӧріністіг, абай-іҷелер ал чӧрчеткенде палаҷахтарын. Найлы хынығ полар палаларды кӧрерге. Ӧріністіг даа ӧтік. Килгебіс кӧрерге пу чиит палаларды хайди мода ит парчатханнарын. Минің палам анда чӧрче, хызыҷағым. Аннаңар тоғынчалар, чӧрчелер, хайди ниме итчелер тіп кӧрерге килгем. А мының алнында пірее-пірее ол чӧрчеткен отдельный пайрамнарда кӧрчем оларды. Ол кӧрчелер ниме ол модаларын олар. А мында пӱӱн кӧрзем, прай чыып алтырлар. Ниме, ханҷа полған модельлерін прай. Аннаңар полды, хынығ полды кӧрерге, піске надо алғыс айдарға, о, індіг чиит хысха Маринаға. И піди чыып алған чиит палаларды ідӧк чахсы. Ам кӧрзем, кӧп арах пол партырлар. Те, ниме, улуғлары пар, сіліг кічіглері чӧрчелер андары. Аннаңар, ну, наверное, піске, пістің пос чонға най чахсы полар ол. Хынығ полар, пістің пазында ниме чоғыл. Аннаңар пӱӱн залда кӧрзем, чон аны чахсы, ниме, кӧрділер. Сағынғам, ещё полар тіп сағынғам. Кӧрзем, тоозыл парды. Ам даа одырчатханны кӧрерге, ам даа кӧрерге полған, пілдіртпин халды время ирткені. Да, тимнептір чахсы, прай кӧр, режиссура чахсы ит алтырлар. Прай вот пасха оларның піди костюмнарын олар менять итчелер идер. Ся сур пасха кискенче, мындағ номерлер сығарыптырлар, старынның чахсы аннаңар. Табырах, ачам пілдіртпин ирт парды пу ниме, кӧрінгес ниме, концерттің хада. Алғыс ползын, кем аны прай тимнеен. Ӱзіп одырзыннар, мына артызындох, мына артызы кӧбірек кӧрізіп одырзыннар. Піс чӧріп, піди ачалар чахсы, хынығ ниме кӧріп одыр идібіс. Тӧртінҷі минің коллекция адалча «Стихии». «Стихии» чыынды чир, тас, чир-суғ паза кии темаларынаң палғалыстығ ол тоғыстарын толдырарға чайаачыға олаңай ла полбаан. Хас пуруннаң чоныбыс кип-азаан олаңай ла хоостарнаң чазабаҷаң, анда чонның тирең сағызы чуртас оңдайы кӧзіділҷең. Хоостарны устар ибіркі чир-чайааннаң алып чайаҷаңнар. Маринаның тоғыстарын алза, олар ідӧк чоныбыстың кибірлеріне тӧстене иділгеннер. Пизің минің коллекция адалча «Свадебный той». Уғаа улуғ тоғыс полған. Уғаа ӱр иткебіс коллекция. И аарлығ коллекция. Піс тіккебіс аарлығ теернең и істең. Торғыны піс ағылғабыс Монголиянаң. Той тіп адалчатхан наа чыындыны Каназар ал чӧрген. Ол ойын пастыра кӧзіділген. Уғаа пай кип-азах тимнептір, аң теерізінең иділген пӧріктер, киптер уғаа ӧкер паза пай кӧрінгеннер. Пу кӧзідігі пістің коллекция полған, стилизованный пістің кип-азах, тадар кип-азахтар полғаннар. И олар пістің, хайди тирге, амғы тусха килістіре иткебіс. Пӱӱнгі кӱнде чииттернің оңдай пар пу кип-азахтарны кизерге. Ол уғаа чахсы полча. Паза ағаа хоза чазанҷыхтарнаң чазап салған иирде кис чӧрҷең кӧгенектер кӧзідиин уғаа чапсых полған кӧрерге. Пірдее артых ниме чох тимнелтірлер. Андағ кип-азахты хайдағ даа чирзер кизіп парза, кізі кеен кӧрінер. Стилизованный наа чыл иділчеткен кип-азахтар аймах истернең тігілчелер. Пу ирткен улуғ стилизованный кип-азах кӧзідиине аалларнаң даа кӧрігҷілер килгеннер. Ӧрінчем, чапсых кӧрерге, піс аалдаң килгебіс, прай семьянаң. Чик внучкаларым тоже ағылғам, прай кӧрерге килдібіс. Минің улуғ внучкаҷам театр модаға чӧрче, выступать полған. Харах ӧрінче, чӱрек истіг, сіліг хыстар, тадар хыстар. Прямо чӱреем ӧрінче, что вот андағ кізілер пар, театр моды, ниме, создавать полчалар, и стилизованный кип-азах итчелер, хоостап исторический книгалар, прай литератураны, прай кӧдірерге же надо, анда это большой труд, мин сағынчам, это пасап таап аларға надо, аны, ткань таап аларға надо, прай чахсы истіп парған. Уғаа ӧріністіг паза поғдархастығ чиит чайаачы-дизайнер Марина Мамышева піди кӱстеніп, чоныбыстың кип-азаан тилідіп, ағаа наа тыныс кирчеткеніне. А полысхан хореограф-постановщик Анат Быдышев. Ӱр пістің тоғыс парча. И улуғ талантливый, мындағ дефиле постановка итче. Кізілер килгеннер, уғаа ӧріністіг полған, чахсы удурлааннар и улуғ оларға алғыс. Піди ӧнетін хакастарның кип-азаана чарыдылған улуғ чыынды кӧзідіг пайрамны тимнеліп, Хакасияның тархынында пастағызына иртірілген. Чоныбысха ол уғаа танығлығ, прай ниме чахсы пӧзік синде ирткенін алынҷа таныхтирға кирек. Піс пу улуғ чидігнең «Алтыр» мода театрының тӧстегҷізін-устағҷызын Марина Мамышеваны паза ағаа хабысхан чайаачы ӧмені, прай араласчыларны чылығ алғыстапчабыс. Мынаң мындар «Алтыр» мода театры пастаан киректерінде тохтабин, пір орында турбин, алнынзар ла хаалап, алғып, тиліп ле одырзын, паза наа чайаачы тоғыстарынаң чоныбысты ӧріндір турзын.